Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih en, meih hnamv, meih fuqv bun yie mbuo. Ziouv Zaangc Diex, meih nduqc nduqc dauh, meih hnamv yie mbuo, meih njoux yie mbuo cuotv yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Yie mbuo laengz zingh haic meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex, ih hnoi meih dingc ziangx buoqc zaangc meih nyei hnoi bun meih Ziouv naamh nyouz mouz dauh mienh dongh sienx meih Ziouv, zipv meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv deix, yie mbuo yietc zungv nzuonx daaih buoqc zaangc meih, ceng meih, baaix meih, zaangc meih. Ziouv Zaangc Diex, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh dorh meih Ziouv nyei bou, Ziouv Zaangc Diex, taanx meih Ziouv kuv fienx, bun meih nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, bun mouz dauh mienh, Ziouv Zaangc Diex, dongh meih bun maengc ziangh yiem naaiv baamh gen nyei. Ziouv Zaangc Diex, bun mouz dauh mienh ceng meih, baaix meih nduqc dauh hnangv, Ziouv Zaangc Diex. Yaac bun duqv haiz nyei yietc zungv, Ziouv Zaangc Diex, bun meih nyei kuv fienx yungz jienv yie mbuo, bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, hoqc yiem naaiv baamh gen itv fatv meih Ziouv, yaac hnamv meih Ziouv, yaac fu-sux meih Ziouv nduqc dauh, Ziouv Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv ih hnoi maaih ziex dauh ninh mbuo maaih zeqc maaih naanc, maaih deix daaih mv taux, maaih deix daaih duqv taux. Bun meih nyei Singx Lingh, Ziouv Zaangc Diex, tengx zunc cuotv baengc nyei caux ziex nyungc kuonx hnyouv nyei yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo fungx nzengc yie mbuo nyei hnyouv, fungx nzengc yie mbuo nyei nyungc-nyungc bun meih Ziouv dorh yie mbuo, bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, yiem meih Ziouv nza'hmien fu-sux meih Ziouv. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv dongh koiv maaih dorngx mbiungc Ziouv bun daaih, gauh daaih baamh mienh zungv buangh hnangv daaih. Buangh zuqc naanc zingh hnangv dongh mbiungc Ziouv bun wuov. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dongh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauh nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh maengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaix nyei jiex. Yaac maaih jiex yie ganh nduqc daaih, maiv zuqc borqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei jauv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Mbuo maiv zuqc gamh nziex oc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mv gamh nziex oc? Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv gamh nziex taux haaix nyungc oc? Mbuo mv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, ih zanc buangh nyei sic caux daic nyei sic oc. Yiem lungh ndiev naaiv mbuo naaic gaax mienh, haaix nyungc sic mienh gamh nziex jiex? Mbuo hnamv daaih mienh gorngv haaix nyungc oc? Dongh mv deix buo nyungc sic naaiv oc, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo gamh nziex jiex naaiv nqa'haav hingv nyei sic, ih zanc buangh jienv nyei sic caux daic nyei sic oc. Mv baac weic mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex. Mbuo mv dungx gamh nziex haaix nyungc oc. Mbuo mv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo mv gamh nziex ih zanc buangh nyei sic. Mbuo yaac mv gamh nziex taux daic nyei sic. I^saa^yaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Gorngv mbuo koi Ging-Sou daaih nor, mbuo mangc jienv yie doqc oc. I^saa^yaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh se yie nyei njoux en. Yie oix kaux ninh yaac maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Ninh yaac benx yie nyei njoux en. Yie kaux ninh mv gamh nziex oc. Mbuo nyei maengc hnangv naaiv, mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh mv gamh nziex, fai mbuo gamh nziex daaih mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh. Mv baac yie sienx gorngv mbuo ginv kaux Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex gauh longx jiex. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo gamh nziex ziangh hoc ninh mbuo se daaih mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo oc, mbuo kaux ninh mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv gamh nziex taux nqa'haav hingv dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv nqa'haav hingv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mv gamh nziex taux ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ih zanc nyei sic. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mv gamh nziex taux daic nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix zanc mbuo qiex dangx mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv daic naaiv gengh longx gorx bun mbuo, mbuo suiv yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex zueiz jienv naaiv mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex taux ninh mbuo nyei maengc, maaih deix gamh nziex taux houx nqaang nyei sic, maaih deix ninh mbuo mv horpc zuqc gamh nziex nyei, ninh mbuo gamh nziex. Maaih deix gamh nziex gorngv zungv haih tengx zuqc ninh mbuo nyei maengc, hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh weic ziex nyungc gamh nziex, maaih deix gamh nziex zungv cuotv nyei sic zungv gamh nziex taux. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo horpc zuqc gamh nziex Ziouv, horpc zuqc kaux Ziouv, horpc zuqc muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv, yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex haaix nyungc weic zuqc nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orn. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh weic naaiv. Zaangc Diex, mv baac se gorngv haaix dauh dongh ninh mbuo gamh nziex nyei sic, gox deix ninh mbuo gamh nziex taux daic nyei jauv fai, deix baav lunx nyei wuov deix mienh ninh mbuo nzauh taux houx nqaang nyei sic fai, maaih deix ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv fai, nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic fai, maaih ziex nyungc, Zaangc Diex. Zeiz nyei, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo cau fiem taux nyei, yie mbuo oix zuqc liuc leiz taux nyei, mv baac yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux, weic zuqc yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Zaah mangc gaax yie mbuo maaih haaix nyungc dongh yiem yie mbuo maengc, dongh yie mbuo gamh nziex taux, yie mbuo nzauh taux, yie mbuo kuonx hnyouv taux, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei, ih ndorm bun yie mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac liuz, bun yie mbuo haih tutv njiec dongh yie mbuo maaih nyei gamh nziex yiem Ziouv nza'hmien, daaux nzuonx bun yie mbuo haih daaih kaux Ziouv, haih bangc Ziouv, haih ei Ziouv, haih muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv hnangv yie gorngv nor, yie naaic taux mbuo oc, Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux haaix nyungc camv jiex heuc mbuo mv dungx oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex taux haaix nyungc camv jiex. Gorngv heuc mbuo oc, heuc mbuo mv dungx, heuc mbuo oc, naaiv nyungc naaiv Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx naaic, haaix nyungc camv jiex mbuo hnamv daaih? Yie zuqc gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Yie sienx gorngv maaih deix heuc Ging-Sou gorngv heuc maiv dungx wuov joux waac naaic, mbuo dau nyei mienh maaih deix gorngv maiv dungx daix mienh. Ging-Sou gorngv maiv dungx daix mienh oc, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh oc, maiv dungx zoux zaqc oc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx oc. Mv gunv gorngv maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx mauv, maiv dungx hanc, mv gunv haaix nyungc mbuo gorngv baac mbuo zorqv 10 diuh lingc daaih gorngv fai oc. Maiv dungx naaiv, maiv dungx naaiv, maiv dungx naaiv. Yiem naaiv Ging-Sou maaih camv nyei oc. Mbuo gorngv deix naaiv zuqc nyei lorqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaic camv jiex oc, camv jiex Ging-Sou gorngv heuc mbuo naaic maiv dungx naaic haaix nyungc nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx gamh nziex wuov joux waac camv jiex naaiv Ging-Sou. Gauh camv jiex diuh nyungc heuc mbuo maiv dungx oc. Maiv dungx gamh nziex. Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Hnangv a'jang mbuo doqc daaih I^saa^yaa Sou 12 zaang naaic gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh se yie mbuo nyei njoux en. Yie oix kaux ninh maiv gamh nziex. Kaux Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx gamh nziex. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Baulo gorngv mienh haih zoux haaix nyungc bun mbuo, zorqv mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic. Kaux Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh mv gamh nziex, fai mbuo haih gamh nziex daaih maaih ziex nyungc hoic mbuo liuz mbuo se daaih ginv kaux Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic dongh da'nyeic kangv. Ninh mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc ninh mbuo se ginv mingh kaux Tin-Hungh, ginv mingh lorz Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv mingh lorz Tin-Hungh liuz ninh mbuo mv gamh nziex. Ginv kaux Tin-Hungh oc, ziouc mv zuqc gamh nziex. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo hnamv hiuv duqv yaac mbu'ziex nzunc nyei, zoqc zoqc oc, 70 nzunc yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Naaiv naaiv mv funx taux gorngv mv dungx gamh nziex diuh nyungc oc, mv baac gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zoqc zoqc 70 nzunc oc, mv maaih yietc nyungc ndongc naaiv gauh camv jiex heuc mbuo mv dungx wuov joux waac. Mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv gorngv maaih gamh nziex nyei sic oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Gamh nziex nyei jauv naaic gengh camv oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc gamh nziex nyei ga'naaiv, gamh nziex nyei sic. Daic naaic benx yietc nyungc gamh nziex jiex oc. Mbuo buatc taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, daic naaic gengh yietc nyungc gamh nziex jiex. Ninh mbuo zoux nyungc-nyungc bun ninh mbuo mv duqv daic oc. Mingh ndie-sai biauv lorz ndie zoux ziex nyungc, nyungc-nyungc zoux oix dangv jienv bun ninh mbuo mv zuqc daic. Ging-Sou naaic mengh nyei heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex weic haaix nyungc? Ging-Sou naaic norm-norm dorngx gorngv heuc mv dungx gamh nziex weic naaiv, weic Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, weic Tin-Hungh ninh caux mbuo yiem, weic Tin-Hungh tengx mbuo, weic Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh guangc mbuo nyei zuiz, dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih oc, yiem mienv cuotv daaih. Saau maiv hingh. Saau maiv hingh weic haaix nyungc mbuo mv dungx gamh nziex oc? Naaiv naaic saau maiv hingh oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc nyungc-nyungc nzengc. Weic naaiv mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix maaih ziex nyungc oc, gamh nziex nyei jauv caux sic cuotv daaih. Yie hiuv duqv naaic aqv, mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex nyei jauv caux sic cuotv daaih oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh maiv zuqc gamh nziex, yaac maiv dungx gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei gamh nziex nyei sic. Baamh mienh gorngv funx deix naaiv benx domh gamh nziex sic, zorqv mbuo mv gaengh buangh oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh aqv. Maaih deix ih zanc mbuo buangh jienv oc, liuz yiem jienv mbu'ndongx nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo kov buangh baac dongh deix gamh nziex nyei sic. Mv baac buangh baac mienh mv lauh ninh mbuo aengx buangh. Mbuo nyei maengc naaic daaih yietc liuz hnangv nor oc, buangh zuqc sic, mv gaengh buangh, mv lauh buangh aqv, fai kov buangh baac sic. Buangh kouv naanc, buangh jienv kouv naanc, fai mv lauh buangh kouv naanc. Mbuo nyei maengc daaih yietc liuz hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ganh nyungc nyei, weic mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih naaiv deix sic, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc gamh nziex, yaac mv horpc zuqc, mv zeiz gorngv gamh nziex hnangv, maiv dungx gamh nziex, yaac mv horpc zuqc gamh nziex. nqa'haav hingv nyei sic, mv horpc zuqc gamh nziex 困难 ih zanc buangh zuqc nyei sic, mv horpc zuqc gamh nziex taux daic nyei sic. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo mangc taux ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mv zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Pou-tong nyei mienh oc, pou-tong nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex taux mv horpc zuqc gamh nziex nyei. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei, pou-tong mienh naaic ninh mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, gamh nziex taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic, gamh nziex taux hnangv ga'naaiv zungv ninh mbuo nzauh taux dongh mv horpc zuqc nzauh nyei, gamh nziex taux mv horpc zuqc gamh nziex nyei. Maaih deix zungv cuotv mv deix sic mv baac ninh mbuo zungv nzauh taux. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo nzauh taux gorngv, O, dingc hnoi 10 hnyangx yie mbuo hnangv nor nyanc, yie mbuo fu'jueiv dingc hnoi 10 hnyangx naaic hnangv nor zoux oc. Nduqc wuov go nyei ninh mbuo nzauh taux naaic. Mv baac mbuo jangx duqv Yesu gorngv nyei, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi oc, maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Matv^tai Sou 6 zaang 34 yiemc. Ih hnoi mbuo maaih ih hnoi nyei sic gaux aqv. Yietc hnoi maaih hnoi gaux aqv. Mbuo hnangv nor nzauh taux njang hnoi sic, hlang hnoi sic, o, 10 hnyangx nyei sic oc. Maaih deix mienh ih hnoi maaih gaux nyanc, ninh mbuo zungv mv buangv hnyouv, ninh mbuo nzauh taux 10 hnyangx nyei naaiv mingh wuov douc, fai gorngv nzauh taux hoz nqaang nyei sic. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nzauh taux deix sic. Mbuo mv zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo gamh nziex dongh mbuo mv haih gunv nyei sic oc. Maaih camv mienh naaic dongh sic cuotv daaih naaic yie mv haih gunv duqv oc. Out of yie nyei control. Liuz nor wuov zuqc hnoi yie hnangv naaiv zoux, sic cuotv daaih mv baac mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc. Mbuo buatc sic cuotv mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo za'naaic nzauh taux naaic, mbuo za'naaic gamh nziex taux naaic deix sic. Maaih camv gorngv sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo mv haih zoux nyungc tengx. Hnangv nor mbuo nzauh taux naaic caux nyungc oc. Yesu ninh naaic gaax, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv oc, haih borqv duqv maengc ndaauv deix fai oc? Matv^tai Sou 6 zaang 27 yiemc, maiv maaih haaix dauh oc, weic mbuo nzauh nyei sic, nzauh taux njang hnoi sic fai oc, gamh nziex taux hoz nqaang nyei sic naaic haih borqv duqv mbuo nyei maengc, daaux nzuonx oc, hoic taux mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo gamh nziex taux mbuo buatc nyei sic camv gorqv, mbuo buatc baamh mienh naaic, mbuo buatc nyei sic cuotv daaih fai gorngv mbuo hnamv daaih oix cuotv nyei sic oc, daaih mv deix sic haih cuotv nyei, mbuo laaic dongh deix sic oc. Naaiv mbuo buatc oc, o, maaih domh baengc nyei lungh ndiev fai oc, deix baav haih maaih domh baengc, mbuo nzauh taux naaic, deix baav mbuo hmuangv doic sic, deix baav haih maaih mv deix sic fai ni oc, deix baav deic-bung maaih sic fai ni oc, mbuo buatc haih ndortv maengc fai ni, mbuo buatc janx janx-waaic fai ni, buatc maaih waaic sic cuotv daaih fai ni oc, janx-zaqc fai ni oc, mv gunv haaix nyungc sic baac maaih deix zungv gaengh cuotv daaih oc, mbuo nzauh taux mv deix sic. Baamh mienh oc, mbuo gamh nziex dorngc nyei jauv hnangv nor. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic weic mbuo ih zanc mbenc ziangx oc. Sorng mbuo haih mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbuo baaux nzung gorngv mbenc ziangx fai se gorngv Yesu nzuonx daaih. Sorng mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc ih zanc oc, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo mbenc ziangx buangh, mbuo haih daux gaux oc. Maaih deix ninh mbuo nzuonx seix oc, dongh ih hnoi bueix njormh jiez sin daaih nzuonx seix mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc fai oc? Cong-Mengh Sou oc, 31 zaang 25 yiemc gorngv, ziangh horngh nyei auv naaic hnangv naaiv gorngv, ninh jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou naaic ninh hnangv naaiv gorngv, ziangh horngh nyei auv ninh jatv hoz nqaang hnoi-nyieqc. Naaiv maaih eix leiz gorngv oc, ninh mv zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Lengc jeiv oc, weic ninh liuc leiz ziangx ninh hmuangv doic. Ninh gorngv juangv nyei ziangh hoc ninh liuc leiz ziangx lui-siouv, ninh nyei fu'jueiv mv zuqc nzauh. Ninh nqox mingh dinh norm dorngx ziangh hoc ninh maaiz ziangx ndau, zoux ziangx ndeic, maaih nyanc, mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic. Se gorngv mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc ih hnoi oc, mbuo ziangh buangv ih hnoi nor, mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh goux jienv njang hnoi nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Mbuo mv gamh nziex oc, nqa'haav hingv nyei sic, weic mbuo goux, weic mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh goux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv wuov dauh Ziouv. Hnangv nor nyei, sorng mbuo hiuv duqv wuov dauh Ziouv ninh a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi mv goiv yienc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh goux jiex daaih, goux ih zanc, goux nqa'haav hingv nyei. Sorng mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh nor, weic ih hnoi ninh goux jienv mbuo. Wuov dauh Ziouv nor, ninh yaac goux mbuo njang hnoi fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc mv gunv ih hnoi mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv baac, mbuo buatc ninh bun mba'hnoi ziux jienv mbuo, ninh nyei pou-tong nyei en. Njang hnoi oc, mv gunv haaix nor baac ninh daaih bun ninh mba'hnoi ziux jienv mbuo nyei. Mbuo buatc taux wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh ndongc naaiv ziepc zuoqv pou-tong nyei en oc, bun taux mouz laanh mienh hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh maaih lengc jeiv nyei en bun taux mbuo, ninh nyei Dorn Yesu Giduc, ninh nyei waac Ging-Sou. Naaiv bun mbuo Tin-Hungh ninh haih beu jienv mbuo ih hnoi, ninh yaac beu jienv mbuo njang hnoi nyei wuov dauh Tin-Hungh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo baaux nzung mbuo gorngv Tin-Hungh, mbuo baaux Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Oc, zeiz hnangv, Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv, mbuo gengh sienx dongh mbuo baaux nyei fai oc? Mbuo gengh sienx gorngv Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Maaih eix leiz gorngv hnangv ba'gi yungh nor, gan jienv ninh nyei ziouv mingh, wuov dauh ziouv naaiv ninh gengh hnamv haic ninh ba'gi yungh. Nyungc-nyungc ninh zoux nyei weic ba'gi yungh duqv longx. Mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei weic bun mbuo duqv longx. Hnangv nor nor mbuo sienx gorngv ninh goux jienv mbuo nyei, mbuo zuqc mv nzauh taux njang hnoi sic fai oc? Fai mbuo la'guaih baaux nzung gorngv Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei, mv baac ninh mv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx gorngv ninh goux mbuo nyei, mv baac mbuo mv bungx hnyouv ninh. Hnangv nor fai? Ba'gi yungh naaic mv haih hnangv nor. Mv daan hnangv, Tin-Hungh dongh zeix mba'hnoi ziux mbuo ih hnoi, hnangv yie gorngv nor, yaac ziux mbuo njang hnoi. Ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc baac oc, njang hnoi ninh yaac fih hnangv nyei, hnangv nor liuc leiz mbuo. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mbuo baaux mv deix nzung ninh gorngv, mbuo gorngv weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv nzauh njang hnoi sic oc. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Zeiz hnangv mbuo baaux mv deix nzung, weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv Ziouv gunv jienv njang hnoi oc. Mbuo baaux mv deix nzung naaic hnangv nor nyei oc. Mbuo gengh sienx naaic fai oc? Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, weic ninh gunv jienv jiex daaih, weic ninh gunv jienv ih hnoi, weic ninh gunv jienv njang hnoi, weic zuqc ninh gunv jienv hoz nqaang nyei sic. Hnangv naaic, hnangv mbuo baaux nzung nor, weic ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, mbuo zaangc ziangh wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaic oc, mbuo mv nzauh taux njang hnoi sic. Mv daan hnangv, mbuo yaac mv gamh nziex taux njang hnoi sic, weic zuqc ninh gunv jienv njang hnoi. Naaiv naaic gengh maaih lamh kaux gorx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic haih hnangv nor gorngv taux. Naaiv jienv nyei oc, gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic naaic hoic taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv nor mbuo buatc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv naaic kuonx hnyouv oc. Kuonx hnyouv nyei jauv bun mbuo sin maaih baengc, buangh zuqc hoic ziex nyungc baengc. Mbuo buatc maaih ziex dauh gamh nziex taux hoz nqaang nyei sic, dongh mv cuotv nyei sic oc, mv baac gamh nziex gorngv hoic ganh zungv haih daic maaih. Gamh nziex nyei jauv naaic mv daan gorngv hoic taux mbuo nyei maengc hnangv oc, kuonx mbuo nyei hnyouv, mv baac gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic naaic zoux bun mbuo ginv dorngc yiem ih zanc nyei ziangh hoc. Weic zuqc mbuo yiem gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic oc, nyungc zeiv oc, mbuo sienx gorngv Yesu ninh haih goux jienv mbuo, ninh haih liuc leiz mbuo nyei maengc nyei, ninh haih njoux mbuo nyei, mv baac mbuo mv sienx gorngv ninh haih goux mbuo njang hnoi hnangv hnoi, 10 hnyangx jiex mingh wuov douc, mbuo mv sienx gorngv ninh hnangv hnoi haih goux mbuo. Gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic naaic bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv, piatv Tin-Hungh nyei en ziex nyungc nyei oc. Nyungc zeiv oc, weic zuqc mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei zinh zoih jauv oc. Mbuo nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv yiem nqa'haav hingv oc. Mv gunv gorngv weic mbuo ganh nyei maengc fai weic mbuo nyei fu'jueiv maengc oc, weic zuqc mbuo nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv yiem nqa'haav hingv nyei jauv nor, ih zanc oc, bun mbuo zoux dorngc, hnamv taux minc zinh nyei jauv bun mbuo piatv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux weic naaiv gengh oix zuqc oc, mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc mv dungx gamh nziex. Sorng mbuo gamh nziex taux njang hnoi sic, ih hnoi mbuo haih ginv dorngc, haih zoux dorngc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc njang hnoi hnangv mbuo baaux nzung oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh goux njang hnoi nyei sic. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mv zuqc gamh nziex mbuo buangh zuqc nyei sic ih hnoi. Mv gunv kuonx naanc, mv gunv naanc zingh, mv gunv haaix nyungc sic baac dongh ih hnoi mbuo buangh zuqc nyei. Mouz laanh mienh buangh sic yiem maengc. Mouz laanh mienh naaic mbuo camv deix zoqc deix zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh zuqc sic oc, doix-doic mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh yiem norm-norm deic-bung ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc. Weic daauh doix mienh oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz. Daauh doix mienh nyei zuiz oc jiex mbuo. Ninh mbuo zuiz guoqv mbuo, ninh mbuo zuiz butv zuiz nyei baengc oc. Mbuo mouz laanh mienh butv zuiz baengc, zuiz nyei baengc oc bun mbuo zuqc daic. Weic naaiv Yesu oix zuqc daic bun mbuo oc, bun mbuo haih duqv ziangh. Yiem mbuo nyei maengc oc, ndongc haaix zungv buangh camv, mbuo yaac buatc camv sic nyei jauv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv daan buangh, mv daan mbuo buatc hnangv oc, kuonx naanc nyei jauv, kuonx hnyouv nyei sic naaic camv gorx. Baulo se daaih ninh gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, se baamh mienh oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv oc. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv oc, ziouc maiv maaih qaqv diev duqv hingh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc oc. Weic mbuo oc, ninh gorngv weic naaiv mbuo oix zuqc mv dungx gamh nziex. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh mv bun mbuo buangh jiex ndaangc dongh mbuo haih diev duqv nyei. Dongh mbuo buangh zuqc nyei sic ninh yaac bun jauv haih cuotv. Naaiv naaic mbuo buatc la'hnangv loz-hnoi mbuo gox mbaan oc, mbuo hiuv duqv nyei. Gox mbaan mienh mbuo zaeqv mbiauz aqv. Mbuo zorqv wuom daaih mbaeqc jienv wuom maaih mbiauz oc, mbuo dangv mbiauz, mbuo juotv ndoqv fai oc, mbuo zorqv ga'naaiv mbaeqc mbaeqc jienv oc. Mv baac liuz wuom zungx zungx jienv daaih mbuo longc haaix nyungc ndiangx fai longc ziuh normh fai mbaeqc jienv oc, liemh zeih maaih norm kuotv tong yiem wuov ninh nyei jauv, dongh mbuo mbaeqc jauv, wuom za'naaic mbengx jienv diuh diuh nyei cuotv jienv mingh norm dorngx aqv, za'naaic hlo jienv mingh hlo jienv mingh naaic hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac Tin-Hungh haih bun jauv mbuo haih cuotv duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh mbuo mv zuqc gamh nziex. Maaih mienh camv oc, laaix buangh zuqc nyei sic, weic buangh zuqc ih zanc minc zinh buangh zuqc nyei sic oc, ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo sienx fim, weic mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc ninh mbuo buangh zuqc. Tin-Hungh ndongc wuov maaih qaqv, zoux haaix nyungc mv dangv jienv bun yie mv dungx buangh zuqc mv deix sic. Tin-Hungh ndongc wuov henv, zoux haaix nyungc mv dangv jienv bun yie mv dungx zuqc mv deix sic hoic nyei maengc. Weic naaiv yie maaih mv deix kuonx naanc, maaih naanc zingh buangh nyei sic. Weic ninh mbuo buangh nyei mv deix sic oc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh nyei, weic zuqc ninh mbuo mv haih mangc tong taux Tin-Hungh m'zing, gorngv taux mv deix sic hnangv naaiv tengx duqv ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh mbuo za'naaic tuix bouc yiem ninh mbuo sienx fim. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou oc, hnangv Yaakopv Sou ninh gorngv nor, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc. Yaakopv Sou da'1 zaang 12 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mv buangh zuqc kouv naanc, mv buangh zuqc naanc zingh, mv buangh zuqc gamh nziex nyei sic, mv maaih qangx sinx mbuo nyei sienx fim, mv maaih qangx seix mbuo nyei sienx fim, mv maaih qangx bun mbuo buatc mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yietc nyungc mv buangh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yietc liuz nyanv weic zuqc mv maaih nyungc haaix nyungc seix mbuo nyei oc. M'daaih hnangv mbuo maaih haaix nyungc baengc fai oc, mbuo yietv maaih baengc liuz oc, mbuo nyei sin fai maaih haaix nyungc fai mbuo nyei mau daaih oc, mbuo aengx zuqc jiez gorn aengx zorc nzunc mbuo nyei, mbuo zaux aengx henv daaih. Hnangv nyei zaux nor, yie jangx zuqc oc, mv haih yangh jauv camv hlaax daaih oc, liuz yangh jauv naaic haiz mv henv. Liuz zuqc jiez gorn oix zuqc hoqc yangh dongh faix nyei jauv, zuqc faix fiuv zoux nyei sic. Zoux hnangv fu'jueiv nor zoux oc. Zinh ndaangc naaic mbuo haih ndiqv duqv camv nyei, ih zanc mbuo zuqc ndiqv mv dien, ndiqv mv dien. Ndiqv doqc naaiv za'gengh henv jienv mingh hnangv nor. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo oix zuqc mangc taux Tin-Hungh nyei m'zing oc. Mv deix sic naaiv ninh seix bun mbuo fai sinx mbuo nyei maengc oc, seix bun mbuo haih diev duqv taux. Taux nor mbuo, mv nzunc naaiv mbuo sienx gauh wuonv nor, dieh nzunc mbuo buangh zuqc mbuo aengx haih sienx gauh wuonv. Naaic maengc naaic hnangv nor nyei. Mv daan naaiv mbuo buangh zuqc sic naaic, Tin-Hungh gorngv oc, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc. Mbuo buangh zuqc sic yiem naaiv maengc naaiv oc, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc ninh caux mbuo yiem. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Nzunc baav mbuo ganh leih go Tin-Hungh daaih, mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo mv zeiz oc. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc Yesu ninh gorngv, Yie yietc liuz caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv mbuo buangh zuqc sic heuc mbuo mv dungx gamh nziex, yie caux mbuo yiem, maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Camv nyei oc, mbuo buangh zuqc domh sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haiz hnyouv namx weic zuqc mbuo laaic duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, laaic duqv Tin-Hungh mv korv-lienh mbuo, laaic duqv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo nyei sic. Liuz mbuo haiz namx hnyouv weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac daaux nzuonx Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv dungx namx hnyouv weic zuqc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh oc, ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv ninh gunv jienv ninh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Nzunc baav meih mv bieqc hnyouv meih buangh zuqc nyei sic, mbuo mangc mv buatc Yesu nyei buoz zoux gong, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Yesu nyei waac, bungx hnyouv Yesu nyei hnyouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh baav jienv mbuo, mbuo baaux diuh nzung oc, kaux Ziouv, kaux Ziouv, weic zuqc ninh nyei buoz baav jienv mbuo, goux jienv mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor. Mbuo maiv zuqc gamh nziex buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ziangh hoc naaic, weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc ninh nyei buoz naaic baav jienv mbuo, goux jienv mbuo. Naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo bungx hnyouv nyei. Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Meih mbuo, ninh gorngv, meih mbuo maaih noic diev duqv, oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh. Naaiv maiv caa haaix nyungc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 taux da'4 oc. Sic maiv daan sinx mbuo, sic yaac bun mbuo maaih sienx fim haih wuonv. Sic bun qangx mbuo haih bangc Tin-Hungh. Sic yaac bun mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv haih dongz fai mbuo kouv ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gauh nqaengc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yaac gauh maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 23 zaang da'4 gorngv, Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem, meih longc biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv yie. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv baamh gen oc, hnangv zuqc yangh daic nyei dongh linh oc, haih daic nyei, gengh cuotv dien daic mi'aqv. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic gengh cuotv dien daic mi'aqv. Eix leiz hnangv nor oc, hmuangx nyei dongh linh gengh maaih daaih daic taux fatv haic. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, mv dauh janx-dorc wuov, ninh maaih heart attack oc, liuz faaux maengx mingh taux jiex gorngv ninh qiex zutc mi'aqv oc. Mv baac ninh longc ga'naaiv cui ninh nangh daaih. Ih zanc ninh nangh daaih, ninh gorngv ninh zaux mau gorngv mv gaengh haih yangh jauv mi'aqv. Cui ninh nangh daaih zaux mau gorngv zuqc hoqc yangh jauv. Mv baac ninh gorngv oc, mv nzunc naaiv ninh zungv daic mi'aqv, aengx nangh daaih naaic hnangv nor naaic nor, ninh gengh haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix naaic ninh gengh funx nzengc deix aqv. Mv maaih haaix nyungc jienv aqv. Nduqc nyungc jienv naaic ninh caux ninh Ziouv jiu tong nyei jienv hnangv. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc zungv ndongc naaiv hnangv nor mi'aqv, ninh duqv seix jiex ndongc naaiv oc. Mbuo mv gamh nziex weic Ziouv nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau oc. Naaiv daaih goux ba'gi yungh mienh aah, mingh haaix ndau baac ndongc nanv jienv diuh biaav-mbiaac ndaangh-ngau oc. Mv diuh ndaangh-ngau fai biaav-mbiaac naaiv se gorngv buatc ba'gi yungh mingh dorngc wuov lomc nor, buatc nqimh lomc haih kuangx zuqc ninh nyei ba'gi yungh nyei biei nor, ninh longc ndaangh-ngau kuangx ninh mbuo cuotv daaih. Lungh muonz zanc liemh zeih mapv maengh mapv hmuangx nyei, ninh mbuo mangc mv buatc jauv nor, mv dauh dorh goux ba'gi yungh nyei ziouv mienh oc, ninh longc ndaangh-ngau fai biaav-mbiaac nqaaux ga'ndiev ndau borqv, borqv deix liuz nor bun ba'gi yungh haiz deix gan jienv ninh mbuo mingh. Zorngv buatc maaih hieh juv daaih nor, ninh haih longc diuh biaav-mbiaac mingh doix-dekc deix hieh juv. Naaiv nor hnangv nor yaac Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau, ninh nyei waac, ninh nyei waac Ging-Sou oc, haih hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei Ging-Sou naaic hnangv nor goux jienv mbuo oc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux meih longc meih nyei biaav-mbiaac ndaangh-ngau goux jienv yie mbuo. Tin-Hungh nyei waac naaic goux jienv mbuo. Zorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, maaih ziex nyungc mbuo simv nqoi nzengc oc, ninh nyei waac goux jienv mbuo nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, maiv maaih haaix dauh buangh kouv oc fai kuonx oc. Ninh haih gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv maiv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo mv buangh zuqc kuonx naanc nyei sic, kouv naanc nyei sic oc. Liuz haaix dauh gorngv ninh mbuo oix buangh nyei? Yie mv buangh jiex haaix dauh mienh buangh kouv naanc nyei mienh, fai buangh naanc zingh nyei mienh, kuonx naanc nyei sic, fai gamh nziex nyei sic. Naaiv se zaangc gorngv yie oix gorngv buangh naaic, mv maaih haaix dauh. Mv maaih haaix dauh. Se gorngv mbuo buangh nor, Baulo ninh gorngv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo oix orn-lorqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Lomaa Sou da'5 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor, maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh, mbuo maaih orn-lorqc. Naaiv hnamv zaaic nyei Janx nyei waac naaiv benx hnangv jangx Janx nyei waac heuc paradox oc. Meih maaih naanc zingh nyei mienh, maaih kuonx hnyouv sic, maaih ziex nyungc naaic, meih hnangv nor maaih orn-lorqc. Meih maaih orn-lorqc weic zuqc meih buangh zuqc mv deix sic naaiv oc. Nor mbuo baac hnangv baengh orn hnangv oc, ninh gorngv hnangv dauh mienh nor, ninh nyei auv nzuonx seix, ninh nyei fu'jueiv nzuonx seix, mv baac ninh fiev nzung, ninh gorngv baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Maiv gunv maiv haaix nyungc sic oc, yie nyei gengh longx haic, gengh longx haic yie lingh wuonh. Ninh hnangv nor fiev oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai oc? Mv gunv maiv haaix nyungc sic, mbuo nyei lingh wuonh longx haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo mv gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic fai? Buatc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo buatc taux buatc Tin-Hungh hnamv gauh ngaengc, gauh nqaengc jiex yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc hnangv nor nyei. Buatc Tin-Hungh nyei hnamv naaic gauh nqaengc jiex yiem mbuo nyei naanc zingh, yiem kouv naanc, yiem mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc. Mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mv bun haaix nyungc hoic mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo mv zuqc gamh nziex oc daic nyei sic. Yietc nyungc, yie gorngv yietc nyungc naaic baamh mienh naaic gamh nziex jiex naaic se daic nyei jauv. Mv gunv oc, mbuo buatc pou-tong mienh naaic, ninh mbuo mouz laanh mienh oc, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh, mouz setv mouz nzangh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo camv nyei oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo zungv oix sipv jienv joux waac. Daic joux waac mbuo zungv oix gorngv oc. Nyungc-nyungc fingx-fingx mienh naaic ninh zungv oix gorngv, baac lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbuo zungv oix gorngv taux daic joux waac. Weic zuqc ninh mbuo gorngv taux mbuo haiz deix mbuo Iu-Mienh naaic nor gorngv, daan gorngv joux waac daic zungv haiz gorngv mv benx muangx oc, mv benx gorngv oc. Zeiz hnangv mbuo haiz maaih dauh mienh daic nor mbuo gorngv, o, mbuo Iu-Mienh nor mbuo gorngv oc, dauh mienh ndortv mi'aqv. Dauh mienh ndortv mi'aqv oc. Fai maaih deix gorngv, o, ninh nzuonx seix mi'aqv. Weic mbuo gorngv daic joux waac mbuo haiz mv benx gorngv yaac aav, mbuo mv oix daic oc. Mbuo gorngv haaix jangx gorngv mienh daic, haaix jangx baac ganh nyungc gorngv, mbuo mv oix gorngv taux joux waac. Mbuo mienh nyei fingx aengx ganh nyungc jiex oc. Mbuo gauh fai gorngv jiex ndaangc, mbuo ganh mienh daic mbuo zungv mv gorngv mbuo mienh daic, mbuo gorngv Janx daic nor mbuo zungv oix gorngv mbuo mienh daic. Weic zuqc mbuo mv oix gorngv joux waac nyei daic nyei jauv naaic hnangv nor. Mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, mv zuqc gamh nziex taux daic nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv mengh nyei oc, mbuo mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic. Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc ninh gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav Tin-Hungh siemv zuiz. Mbuo maaih nzunc zuqc daic mv baac oix zuqc dingc zuiz nor. Ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc siemv oc, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo ziangh nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex ziangh hoc naaic, mbuo haih ginv sienx Yesu fai mv sienx. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor mbuo gorngv taux Yesu ninh ganh gorngv oc, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux yie, sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih nyei yiem nyei dorngx gengh camv nyei. Se gorngv mv maaih, yie zungv mbuox mbuo oc. Weic zuqc maaih yie se gorngv mbuox mbuo, yie yaac mingh wuov liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo caux yie yiem wuov. Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic hnangv nor. Mienh naaic ninh gamh nziex taux daic weic zuqc ninh mv hiuv duqv ninh mbuo mingh nyei dorngx naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux ninh zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo mingh wuov ndaangc nor. Meih haaix nor zoux duqv mingh wuov ndaangc, mv baac mv hiuv duqv haaix nor duqv mingh wuov ndaangc. Mv baac mingh wuov ndaangc yie haaix ndau, wuov ndaangc haaix ndau mv hiuv duqv, yie wuov ndaangc hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc haaix nor cai oc. Mbuo mv gamh nziex daic weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx ninh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo yaac daic liuz mbuo yaac duqv nangh daaih. Naaiv naaic bun cing mbuo mangc daic se suiv yiem caamx baav nyei dorngx mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaic hnangv nor mbuo bun sienx Tin-Hungh mienh mangc naaic, baamh gen naaiv mbuo yiem caamx baav hnangv. Yietc liuz nyei dorngx yiem wuov tin-dorngh. Corc mbuo daic nor, mbuo suiv daaih yiem caamx baav nyei dorngx mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Weic Ging-Sou weic naaiv ninh gorngv se gorngv mbuo mv leih mbuo nyei norm sin oc, corc mbuo mv daic, mbuo mv leih mbuo nyei sin oc, mbuo mv haih duqv siang-biauv oc. Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin naaic hnangv biauv nor, goux jienv mbuo nyei oc, mbuo nyei lingh wuonh nyei biauv oc. Corc mbuo nyei norm biauv, mbuo mv leih mbuo norm biauv, mbuo mv haih duqv siang-biauv. Weic Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei sic. Mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin caux Ziouv yiem. Naaiv Baulo gorngv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, se gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo fungx bun Tin-Hungh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh oc, mbuo mv zuqc gamh nziex daic nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mbuo mv norm sin mv zuqc daic nor, mbuo nyei lingh wuonh mv haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, daic fai ziangh naaic yiem Ziouv nyei ziangh hoc nyei. Ninh eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv ninh bun mbuo mangc taux naaiv, se gorngv mbuo mv leih mbuo nyei norm sin oc, Ging-Sou, Yaagorpc Sou ninh gorngv mbuo nyei sin oc, mbuo nyei lingh wuonh leih sin naaic qiex dangx nyei ziangh hoc oc. Hnangv nor, mbuo qiex dangx ziangh hoc naaic, mbuo nyei sin leih mbuo nyei, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, liuz lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei sin biopv njiec ndau. Mbuo buatc taux oc, Maataa caux Maa^li^yaa wuov, ninh nauz daic mingh. Ninh mbuo gorngv nqemh Yesu mv daaih. Se gorngv Yesu taux ninh mbuo biauv nor, ninh nauz mv daic lorqc. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv wuov oc. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, mbuox Maataa gorngv heuc ninh mv gamh nziex oc. Yesu gorngv mbuox ninh mv dungx gamh nziex, weic Yesu gorngv mbuox Maataa, ninh gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Naaiv meih sienx nyei fai oc? Yie naaic mbuo hnangv nor, hnangv Yesu naaic Maataa nor, naaiv mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, sienx kaux Yesu, Yesu dongh bun mienh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux ninh oc, mv gunv gorngv mbuo daic mingh, mbuo aengx duqv nangh daaih. Se gorngv mbuo Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo nangh nyei mienh oc, mbuo duqv goiv yienc, mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo sienx naaic nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv Yesu naaic Maataa nor, yie naaic meih mbuo, meih mbuo sienx nyei fai? Se gorngv mbuo sienx nyei nor, sienx Yesu nor, mbuo mv gamh nziex daic. Zeiz lorqc, mbuo haiz jangx taux dongh ziangh jienv nyei mienh oc, mbuo korv-lienh mbuo fu'jueiv oc, mbuo hnamv taux dongh ga'hlen nyei mienh dongh mbuo zoux nyei. Hnangv Baulo gorngv, se gorngv mbuo ziangh jienv mbuo corc aengx maaih gong zoux jienv nyei, hnangv nor mbuo oix ziangh jienv weic zuqc mbuo haih zoux duqv tengx mienh. Mv baac se gorngv mbuo ziangh fai daic naaic, yiem Tin-Hungh ziangh hoc nor, mbuo daic naaic mbuo mv gamh nziex dangh, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx nor, daic nyei mienh gamh nziex hnangv. Weic naaiv oc, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv Baulo gorngv nor, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc gauh longx. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih lamh longc nyei gong gauh camv nor, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix nyungc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie. Yie haiz oix mingh caux Giduc yiem gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 21 mingh taux 23 oc. Mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic, weic zuqc daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh Ziouv Yesu Giduc ninh ziangh jienv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv mbuo gamh nziex daic oc, se weic mbuo mv bieqc hnyouv taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Yesu njaaux nyei waac. Mbuo mv bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac, weic mbuo gamh nziex taux daic jauv naaic hnangv nor oc. Cuotv liuz naaic, zorqv mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo mv gamh nziex taux daic. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex haaix nyungc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex haaix nyungc. Ninh gorngv maiv zuqc gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic, maiv zuqc gamh nziex taux ih zanc buangh minc zinh nyei sic, mbuo yaac mv gamh nziex taux daic nyei sic. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dengc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh taux mueiz. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc. Mbuo gamh nziex oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo gamh nziex taux ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv taux Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex taux daic nyei jauv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv tin-dorngh ndongc haaix kuh yiem. Zorc gamh nziex nyei sic oc, zorc gamh nziex nyei jauv, taux nqa'haav hingv nyei sic, ih zanc buangh nyei sic caux daic nyei sic naaic haaix nyungc mbuo hnamv daaih? Zorc nyei ndie naaic hnangv nor, haaix nyungc bun mbuo haih mv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic caux daic nyei sic naaic, haaix nyungc haih zorc duqv naaiv? Maaih haaix nyungc ndie haih zorc duqv naaiv oc? Yie sienx gorngv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, zorc naaic nyei ndie se sienx fim, kaux Tin-Hungh oc. Yie kaux Tin-Hungh ziouc mv zuqc gamh nziex. Yie kaux Tin-Hungh ziouc mv zuqc gamh nziex oc. Hnangv nor zorc nyei ndie naaic sienx fim kaux Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv-ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zoux nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Naaiv Singx Nzung Sou oc, 46 zaang gorngv, naaiv bun mbuo mangc taux mv gunv mbuo nyei maengc oc, lungh ndiev haaix nyungc sic cuotv daaih nyei. Mv gunv lungh ndiev zuqc cuotv daaih haaix nyungc, ih zanc nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic fai daic nyei sic, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih oc, mbuo mv gamh nziex weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Sortv Tin-Hungh zoux mbuo kaux dorngx, mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex. Mv baac mbuo mv hiuv duqv nor, mv baac mbuo gamh nziex nyei mienh oix zuqc daaih kaux Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv oix benx dongh nyungc mienh oc, mv oix gorngv, o, mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei sic daaih mingh kaux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh liuz bun mbuo mv gamh nziex, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mv daan gorngv zoux mbuo ndaauh kaux dorngx, ninh zoux mbuo nyei qaqv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, ninh yaac tengx. Ninh tengx mbuo naaic mv zeiz nzutc baav naaic mbuo oix ninh tengx hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh tengx nyei, mbuo zungv hnamv zaaic, zungv mengh baeqc. Mv baac corc mbuo buangh liuz sic nqa'haav lauh nyei mbuo mangc nzuonx, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor tengx nyei. Mbuo buatc taux ninh buoz zoux nyei gong gengh nqaengc gormx fungc aqv. Weic naaiv mbuo mv gamh nziex, maiv gunv lungh goiv yienc, mbong ndaanc dongz. Maaih leiz gorngv yiem mbuo nyei ga'hlen oc, loz-hnoi mienh gorngv yiem mbuo ga'hlen maaih haaix nyungc sic cuotv daaih baac corc mbuo nyei hmuangv doic horpc fim dongh eix nor gaux aqv. Mbuo haiz jiex loz-hnoi mienh gorngv nyei. Mv baac yie aengx gorngv ganh joux bun mbuo, mv gunv gorngv ga'hlen oc, mbuo nyei laangz zong mienv, deic-bung fai lungh ndiev fai maaih haaix nyungc ndaanc dongz oc, mv baac se gorngv meih mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh nor mbuo maengc gaux aqv. Mv maaih haaix nyungc ndaanc dongz zuqc mbuo, mv gunv wuom jiex laangc fai naaiv zoh zoux njunh njunh oc, maaih leiz gorngv sic ndongc haaix camv buangv nzengc lungh ndiev oc, meih mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo kaux Tin-Hungh, zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, zoux mbuo wuonv nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx gamh nziex, mbuo ziouc maiv horpc zuqc gamh nziex, zeiz nyei hnangv. I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih mbuo yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux Tin-Hungh. Yie oix bun meih mbuo henv yaac oix tengx meih mbuo. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc taux I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc, mbuo gorngv taux yie wuov joux waac mbu'ziex nzunc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv biaa nzunc oc, Tin-Hungh gorngv yie, yie, yie. Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex weic zuqc haaix nyungc? Yie caux mbuo yiem. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex weic zuqc yie oix bun mbuo henv daaih. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex weic zuqc yie oix longc yie nyei baengh fim nyei buoz baav jienv mbuo oc. Yie, yie, yie. Tin-Hungh hnangv nor ndongc naaiv oc. Hnangv nor mbuo fungc maaih haaix nyungc gamh nziex? Yesu gorngv oc, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx gamh nziex njang hnoi sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nyei nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nzauh gaux aqv. Matv^tai Sou da'6 zaang. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc gamh nziex, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv oc, nzauh taux njang hnoi, hnangv hnoi, zoux hnoi, zeih hnoi fai oc, fai ih zanc mbuo buangh jienv nyei sic mbuo gamh nziex, mbuo nzauh, mbuo kuonx hnyouv, fai gorngv mbuo gox, maaih deix mbuo nzauh jienv mbuo daic jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mv gamh nziex? Weic zuqc mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo kaux Tin-Hungh mienh mbuo mv gamh nziex weic zuqc Tin-Hungh ninh tengx jienv mbuo. Naaiv ninh mbenc ziangx oc, weic zuqc ninh gorngv nyei waac naaiv yietc hnoi maaih hnoi gaux nzauh, mbuo nzauh yietc hnoi gaux aqv. Goux longx mbuo ih hnoi nyei Tin-Hungh njang hnoi yaac goux jienv mbuo nyei. Mbenc njang hnoi wuov dauh Ziouv aac, Ziouv ninh mv daan gorngv mbenc ziangx njang hnoi, ninh yietc liuz yiem oc, ninh mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Nzauh taux njang hnoi nyei sic naaiv, mbuo oix zuqc mbenc taux njang hnoi nyei sic nyei. Mouz laanh mienh oix zuqc mbenc taux njang hnoi sic, mbenc taux hnangv hnoi sic nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi sic, hnangv hnoi nyei sic. Mbenc naaic hnangv wuov dauh sieqv dorn yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv ninh mbenc ziangx hiuv duqv gorngv taux juangv nyei ziangh hoc ninh mbenc ziangx maaih lui-siouv, taux juangv nyei ziangh hoc ninh fu'jueiv mv zuqc juangv oc, ninh mv zuqc nzauh taux, ninh njiec taux hoz nqaang nyei sic. Buatc njang hnoi sic ninh jatv taux weic zuqc ih hnoi ninh mbenc ziangx mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liuz mv baac mbuo zuqc mbenc taux njang hnoi sic, mv baac nzauh njang hnoi sic benx zuiz oc, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en naaic, ninh gorngv mbuo duqv, mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong mbuo mv gamh nziex. Ih zanc buangh zuqc nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic fai hoz nqaang sic fai daic nyei sic fai, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo wuonv nyei Ziouv oc, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic. Mbuo haih ginv, mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh maiv gamh nziex. Fai oc, mbuo ginv oc gamh nziex daaih liuz daaih mingh kaux Tin-Hungh. Jiu-baang mienh muoz, bun mbuo ginv kaux Tin-Hungh mv zuqc gamh nziex oc. Mv dungx zuov taux mbuo gamh nziex ziouc sai mingh lorz Tin-Hungh. Maaih mienh camv maaih hnangv nor. Ih hnoi nyei waac hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic. Mv baac yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh, maaih camv dauh nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo nzauh taux njang hnoi sic, nzauh taux hnangv hnoi sic, liuz bun mbuo ih hnoi weic njang hnoi nyei nzauh nyei jauv ih hnoi zungv gunv jienv mbuo oc. Bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv Tin-Hungh goux mbuo. Zorqv Tin-Hungh haih zeix mbuo, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic, ninh fungc mv haih liuc leiz mbuo nyei maengc oc, haih nyei lorqc. Weic zuqc ninh gorngv jienv ninh hnangv nor liuc leiz ziangx. Yaac fih hnangv nyei oc, yie mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic. Mouz laanh mienh maaih mouz nyungc sic buangh, zoqc camv deix zaih daaih nziouv zanc mbuo buangh zuqc nyei. Buangh zuqc haaix nyungc sic baac bun mbuo kaux Tin-Hungh, bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo gox wuov baan oc, bun mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx, bun mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, bun mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx, bun mbuo mv gamh nziex daic nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh naaic fungc mv oix mingh. Yiem sunx wuov mbuo mv hiuv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung ndongc wuov njien-youh liuz maaih deix mv oix daaih. Mv baac daaih taux naaiv feix duqv mbuo cingx mingh nziouv deix. Maaih deix mienh za'hnyungv zinh ndaangc mv bieqc sunx nziouv deix mingh taux nziouv lauh deix. Ih zanc hnangv nor maaih ziex dauh gox, mv oix daic, mv oix daic, mv oix daic lorqc, mv oix daic lorqc. Taux tin-dorngh ndongc wuov njien-youh feix duqv za'hnyungv daaih naaiv nziouv deix. Yie gorngv yie nor gox daaih nor, caux yie mv haih taux qiex, yie mv oix longc janx longc dienx borqv jienv nyei qiex oc. Weic zuqc yie oix mingh siepv aqv. Mv zeiz gorngv feix duqv za'hnyungv yie naaic diev ndongc wuov kouv oc, mingh wuov gauh njien-youh jiex. Zungv mv mingh nziouv deix. Yie sienx gorngv mbuo ziex dauh mienh taux wuov mbuo hnangv nor hnamv taux. Hnangv ih zanc mbuo hnamv taux nor, feix duqv za'hnyungv daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung nziouv deix. Juangc jienv daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv en zingh. Mouz laanh mienh, Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc daaih nziouv zanc, Zaangc Diex, mv baac Ziouv gorngv heuc yie mbuo kaux Ziouv. Kaux Ziouv maiv zuqc gamh nziex. Zaangc Diex, yie mbuo kaux meih, kaux meih zoux nyei sic, kaux meih gorngv nyei waac, kaux meih nyei mbuox, kaux meih nyei mengh. Weic naaiv yie mbuo se daaih dengv Yesu nyei mbuox, weic zuqc yie mbuo kaux Ziouv nyei qaqv, kaux Ziouv nyei hatc maaz, bun yie mbuo mv gamh nziex taux yie mbuo buangh zuqc nyei sic ih zanc, nqa'haav hingv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, fai gorngv yie mbuo zuqc daic nyei sic. Weic zuqc yie mbuo kaux Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo maaih daamv se yiem Ziouv, maaih lamh hnamv se yiem Ziouv, maaih lamh kaux dorngx se yiem Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Zaangc Diex, hnangv yie mbuo gorngv nor, nzuonx seix liuz hnangv nor zungv mv hiuv duqv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, qiex haaix zanc dangx duqv caux Ziouv yiem, yie mbuo gengh mangc mv duqv taux norm ziangh hoc. Zaangc Diex, dongh yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mv gaengh taux norm ziangh hoc bun yie mbuo haih ziangh buangv yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen haih ziangh buangv, weic zuqc yie mbuo haih ziangh yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, dongh ih hnoi yie mbuo corc ziangh jienv wuov deix, bun cing gorngv yie mbuo corc maaih nyungc yie mbuo haih zoux nyei. Haaix nyungc yie mbuo haih zoux daaih weic mienh, weic Ziouv, bun Ziouv mbuo haih duqv njang-laangc. Dongh Ziouv oix yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo haih lorz duqv buatc daaih, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv waac ziangh. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo mv gamh nziex, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, weic yie mbuo gamh nziex Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mv gunv naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh mbungh mbienv haic oc. Maaih deix dongh mbuo zuqc buangh nyei hnangv faaux mbong njiec horngz nor, faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac yie sienx gorngv se gorngv hnangv mbuo bungx dingc hnyouv Tin-Hungh, mbuo yaac mangc dingc Tin-Hungh oc, mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv nor, mbuo zungv zuqc gamh nziex oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mingh wuov ndaangc ken jienv mbuo nyei oc. Meih haih yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx, maiv gunv hmuangx weic gormx yie, hmuangx maiv haih hingv jiex jaax. Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangc yiem yie nyei nza'hmien, meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.